Mbah, untuk obat flek paru-paru dan TBC paru-paru apa mbah? Mohon dibantu jawabannya. Jahe 1 jari, 2 siung bawang merah, 1 siung bawang putih, dan madu. Buat Anda yang punya keluhan paru-paru, mau batuk, mau TBC, mau pokoknya segala macam keluhan paru-paru, gunakan herbal yang sama. Ya, siapkan 1 jempol jahe segar, kupas, parut, bawang merah 2 siung parut, bawang putih 1 siung parut, campurkan jadi satu, siram dengan air yang mendidih, tunggu menghangat, campur madu, saring, minum pagi sebelum sarapan, malam sebelum tidur. Sehari 2 kali ya. Selamat mencoba, semoga berhasil.